APHLC atum aphan chiklo jon throk apor nangpinoi, netum council charipo, netum ingthanpo, laso aphi nangtum charinon. Agreement lagle chetok dena APHLC pen. APHLC along tong ajakong doma, lapen council along chala so ajakong dolo je keche aso atum aphan amen kangthan ke. Non High Court pen ta order van-etlo. Itum sar J I Kathar nangkejapon High Court pen itum hai-etlo. Je keche aso amen ingthan nangji. Lapen longle patta ingthan nangji pu abang ajakong ke Team Karbi Anglong mate CEM Tuliram Ronghang arideng si dolo. Lasi labangso kangthanji ajakong ke APHLC along non anta avelang. Laso aputhak si pini kachesong. Lasi Karbi Anglong kedo la BJP along kedo Karbi atum la soibok soibak atum aphan aphrangsi la Tuliram Ronghang aphan arjutha. Pi apotsi nangli ingthan thereklo pu arjudam hai malang netum. Lasi nangtum media atum ta arjutha laso alam abang. Media atum ta arjuvek nai, Tuliram Ronghang vanglo pu tangte arjudunnoi. Pi apotsi ningkan throk ningkan kep paleroklo ante. Laso kelerok ajoksi pini itum Karbi Anglong along ke keche aso atum non itum Uttar Borbil along ke nangbuiplaklo jo. Labangso kangthanthe, labangso aron kepathikse apotlo. Lasi non isi kipu dai abang ke labangso aron klemklelo pulo tangte, klem un-elo pulo tangte netum aphan, APHLC atum aphan chiklo jon throk apor nangpinoi, netum council charipo, netum ingthanpo, laso aphi nangtum charinon. Agreement lagle chetok dena APHLC pen. Jongsi Tuliram Ronghang kroi pulo tangte nangtum jongsi ingthan helo, klem helo, pini itum aphan chiklo jon throk apor nangpinoi council lo. Itum ingthandet. APHLC along tong ajakong doma, council along chala so ajakong dolo je keche aso atum aphan amen kangthan. Non High Court pen ta order van-etlo. Itum sar J I Kathar nangkejapon High Court pen itum hai-etlo. Je keche aso amen ingthan nangji. Lapen longle patta ingthan nangji pu abang ajakong ke Team Karbi Anglong mate CEM Tuliram Ronghang arideng si dolo. Lasi labangso kangthanji ajakong ke APHLC along non anta avelang. Laso aputhak si pini kachesong. Lasi Karbi Anglong kedo la BJP along kedo Karbi atum la soibok soibak atum aphan aphrangsi la Tuliram Ronghang aphan arjutha. Pi apotsi nangli ingthan thereklo pu arjudam hai malang netum. Lasi nangtum media atum ta arjutha laso alam abang. Media atum ta arjuvek nai, Tuliram Ronghang vanglo pu tangte arjudunnoi. Pi apotsi ningkan throk ningkan kep paleroklo. Laso kelerok ajoksi pini itum Karbi Anglong along ke keche aso atum non itum Uttar Borbil along ke nangbuiplaklo jo. Labangso kangthanthe, labangso aron kepathikse apotlo. Lasi non isi kipu dai abang ke labangso aron klemklelo pulo tangte, klem un-elo pulo tangte netum aphan, APHLC atum aphan chiklo jon throk apor nangpinoi, netum council charipo, netum ingthanpo, laso aphi nangtum charinon. Agreement lagle chetok dena APHLC pen. Jongsi Tuliram Ronghang kroi pulo tangte nangtum jongsi ingthan helo, klem helo, pini itum aphan chiklo jon throk apor nangpinoi council lo. Netum ingthandetpo.